Sa blianta tá os a chóir, maiálar gachrad a tarlú le AI agus gachrad, tá sé cho éasca fáil fácaid I bhír. So, gon gasrad an seoinniuh atá a fólam churíomhaireachtaíonna, sé de fólam na basics, na principles go programming is rudí mar sin. Na rudí tá níos techniúil na rééis de golamach a gobarát ní tiicsead ce a tarlú spéisiad ná naibbrú leis sin níos éasca. Tá mu duna campa teic, agus bí mu duna clufiad a gasúirt, agus inniuh tá mu duna rudí faoi cameras agus is brálam na computers, rinne mu scratch agus tá códála fólam am. Tá sé fíorthabhachta chun job seo nach bhfuil suim sa sport ag seans agus nach bhfuil seans na máil go cumann peile áitiúla beidir nó sacr sa gantar agus go suimach sa riomhairí, suimach clufií orbit agus epanna dhéanana agus tá sé le feiceáil himpeall in samhradh go bhfuil tá be gasú a fágal na háite se agus béise go bine bheith de pléile sa síl amach rothóp. Tá sé duna scon an gear agus bit de fólam chuí agrú le editáil agus scon an luúch chuir le chéile ebrú le fuim agus nudí tása go ceitte de gur duna síon se tíos duna siad na tutorials tása go cechaí rudaí dhéanana. Bhíon cinine tuirt chuna go clubban na ige timppla na tíre scoilteach chuí freisin chur cúrsaí ar fáil ar nós códála, potréala, filmáil agus beagán STEM freisin nó Steam nós pléile robots. Bhí muide inneamh bhí muid lena gasar bhí muid duna tafad lob agus thuspáint chóp cechaí editáil agus stuff sin I lugaí anna. Is problem na támuid na computers ag free games agus códála na rudí múváil. A siúd don chéidir ar bhíine me an campa seo. Tá measc go mé me duna an campa seo arís. Tá muid fíoráis os tá na tuismóirí míid gluich sosta mí sa campa hartar gur hain sé ionintach le na gláán. So an téim feibe bhín an daoine nach bú sé teirta go méid in tamna nach chuisteach sa samhradh so bín hartar idir 5 agus 8 ar gach campa agus bín lista fehebh go minic le hí na campaí chomáid céanna. Cínta bhfuil campa orbit ní smó beidir cuasa sé seaachnaí rucht beidir maidin de sahain le coppla nó 3 uair le ar maidin de sahain agus na páistí háirteisteach agus tuile orbatíanna sin smaoine tá ain.